Türkiye, otobüs pazarının lider markası Temsa ve Türk savunma sanayisinin lider kuruluşu Aselsan güçlerini birleştirdi. İki kuruluş, Türk otomotiv sanayinde ilk %100 yerli otobüsü Avaniye EV'yi geliştirdi. Çevreci ve yenilikçi özellikleriyle dikkat çeken Avaniye EV, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Doktor Faruk Özlü, Sabancı Holding CEO'su Zafer Kurtul, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Orhan Akbaş, Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı Vekili Murat Üçüncü, Sabancı Holding Sanayi Grup Başkanı Mehmet Hacı Kamiloğlu, Temsa Genel Müdürü Dinçer Çelik, Aselsan Genel Müdürü Doktor Faik Eken ve Aselsan Genel Müdür Yardımcısı Suat Bengür'ün katılımıyla tanıtıldı. Son 5 yılda ivmesini arttıran elektrikli araçların toplu taşımaya yansıyan kısmında tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ciddi adımlar atılıyor. Şubat 2015 temelleri atılan ve günümüz itibariyle karşımıza çıkan Avaniye EV, Türkiye'nin bu alandaki en önemli hamlesi. Temsa ve Aselsan ortaklığıyla geliştirilen Türkiye'nin ilk elektrikli otobüsü. Bu geçiş sürecinde gerek yurt içinde kullanılabileceği, gerekse yurt dışına ihraç edilebileceği bir model olarak karşımızda duruyor. Toplamda 12 metrelik uzunluğa sahip olan Temsa Avaniye EV, 35 oturan 52 ayakta olmak üzere toplamda 87 yolcu aynı anda seyahat edebiliyor. Otobüs içerisinde ayrıca bir adet tekerlekli sandalyeli yolcu taşıma bölümünün de bulunduğunu belirtelim. Elektrikli olmasından ötürü gerek sürücü gerekse yolcular için üst düzey konforlu bir yolculuk vaat eden Temsa Avaniye EV, araç içi internet ve veri bağlantılı noktaları es geçilmemiş. Elektronik ve mekanik aksamlarının tamamı yerli üretim olan otobüste, sürücünün önde yer alan bilgi paneli LCD ekrandan oluşuyor ve bunun da yazılımsal geliştirmeleri proje içerisinde yer alan mühendisler tarafından geliştiriliyor. 250 kW'lık motoruyla 2700 tork değerine sahip olan Temsa Avaniye EV, kullanım ve taşınan yolcu sayısına bağlı olarak tek şarj ile en az 50, en fazla 70 kilometrelik bir menzil değerine sahip. Duraklarda yer alacak şarj istasyonlarıyla anlık şarj olabilen otobüs, hızlı şarj özelliği ile birlikte 8 dakikada tam doluluğa erişebiliyor. Elektrikli otobüsü Avaniye EV'nin yanı sıra Avaniye eBus, M9, Electricity ve Opalin City gibi akıllı otobüs çalışmalarını önümüzdeki yıllarda gerçekleştirerek devam edeceğinin de altını çizen Temsa, Amerika dahil olmak üzere 66 ülkeye ihracatını sürdürüyor. Avaniye EV 35 oturan, 55 ayakta ve bir tekerlekli sandalyeli yolcuyu aynı anda ağırlayabiliyor. Tamamen yerli elektrikli çekiş sistemi ve tamamı Türk mühendisler tarafından geliştirilen Avaniye EV tek şarjla 50 ile 70 kilometre yol gidebiliyor. Şimdi diğer bir özellik 8 dakikada tam şarj oluyor demiştik. Buna bakalım. Global ihtiyaçlar göz önüne alınarak çevreci bir bakış açısıyla geliştirilen Avaniye EV, fosil yakıt yerine sürdürülebilir bir enerji kaynağı olan elektrikle çalışıyor. 8 dakikada tam şarja ulaşabilen hızlı şarj özelliği sayesinde duraklarda kısa süreli şarjlarla kesintisiz hizmet sunuyor. Elektrikli çekiş sistemi ile sıfır karbon emisyonuna sahip çevreci otobüs aynı zamanda sessiz, konforlu, yüksek performanslı ve son teknolojiyle donatıldı. Klima sistemleri ile yolcu kabini hem soğuk hem de sıcak havalarda konforlu seyahat imkanının yanı sıra araç içi internet ve veri bağlantısı opsiyonu da sunuyor. Avaniye EV 35 oturan, 55 ayakta ve bir tekerlekli sandalye ile yolcu alabiliyor. Geniş iç ve hacme sahip Avaniye EV, Aselsan'ın geliştirdiği yüksek verimli, hafif ve %100 yerli elektrikli çekiş sistemi sayesinde uzun süre bakım gerektirmeden yüksek verimle hizmet verebiliyor. Araç tek şarjla, yine üstüne basarak söylüyorum, 50 ile 70 kilometre gidebiliyor.
Durakta şarj sistemi geliyor. Buna bakalım. Aselsan ultra hızlı şarj sistemi ile e-otobüs araçları için duraklarda şarj doldurma imkanı sunulmaktadır. İlk %100 yerli elektrikli otobüs Avenia EV modeli ile yolculukların çok daha sağlıklı ve verimli olacağı düşünülmektedir. Akaryakıt istasyonları ile bir ilişkisi kalmayan bu otobüsler otobüs duraklarında şarj edilebilecek. 2014 yılından bu yana elektrikli araç teknolojileri alanında faaliyet gösteren Aselsan, Temsa ile yaptığı anlaşma sonunda Avenia EV elektrikli otobüs modeline imza atmış oldular. %100 yerli üretim olan otobüs modeli ülkemiz coğrafyasına uygun şekilde tasarlanmıştır. Türkiye trafik ve yer şekillerine uygun olarak tasarlanan araç için arazi şartları ve iklim koşulları da dikkate alınmıştır. Trafik yoğunluğunu azaltacak bu başlık altında bir inceleyelim. İstanbul gibi yoğun trafik sorunu yaşayan şehirlerde bu duruma sebep olan etmenlerin başında özel araç kullanımı gelmektedir. E-otobüs modellerinin konforlu ve ferah tasarımı şehir halkını toplu taşıma araçlarına yönlendirmeyi sağlayacaktır. İnternet bağlantı sistemi olan gürültü önleyici ve cam ve dış kaplama sayesinde çok sakin bir yolculuk imkanı sunan bu özel tasarım araçlar aynı zamanda otomatik hız sınırı özelliklerini de taşımaktadır. Elektrikli araçlar ve bataryalar için çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Temsa'nın fuarda tanıttığı elektrikli araçlarla ilgili de bilgi veren Yıldırım, otomotiv sektöründe yaşanan bu dönüşümün toplu ulaşım alanında da farklı çözümleri zorunlu kıldığını ifade ederek Avenia Elektron modelimiz akıllı şehirlerin en yeni ulaşım araçlarından sahip olduğumuz yüksek teknoloji sayesinde araçlarımızda 240 ile 360 kW arasında kapasitelerde bataryalar sunabiliyoruz. Bu da müşterilerimizin planladıkları menzil ve yolcu kapasitesine göre seçim yapabilmesini sağlıyor. Çünkü biliyoruz ki günümüz dünyasında müşterilerimiz artık kurumlarına özel çözümlere ihtiyaç duyuyor. Biz de bu doğrultuda elektrikli araçlar ve batarya sistemleri üzerinde uzun süredir devam eden çalışmalarımızı ve işbirliklerimizi hız kesmeden sürdürüyoruz dedi. 85 kişilik 12 metre uzunluğunda Avenia Elektron, Temsa'nın UITP'de sergilenen en yeni elektrikli modeli olan Avenia Elektron 12 metrelik boyu 35 koltuklu 85 kişilik yolcu kapasitesiyle siparişe hazır bulunuyor. Tam şarjla 250 kilometrelik bir mesafeyi kat edebilen araç 3 saatte şarj oluyor. Ar-Ge çalışmaları devam eden Avenia Elektron'un 250 kilometre olan menzilinin 350 kilometreye ulaştırılması planlanıyor. Dar yollar ve zorlu koşullara elektrikli alternatif M9 Electricity. Temsa'nın fuarda sergilediği 9 metre uzunluğundaki ilk elektrikli aracı M9 Electricity ise dar yolları ve nispeten zor yol koşulları gözetilerek geliştirildi. Seri üretime hazır olan bu araç klima çalışır halde ve ortalama bir yolcu ağırlığıyla 230 kilometre yol yapabiliyor. Bu aracın bir sonraki jenerasyonunda bu mesafe 300 kilometreye çıkarılırken araç 2 saat içinde tam şarj olabiliyor. Peki burada şunu sorabilirsiniz: Avenia EV ne zaman trafiğe çıkacak ya da diğerleri? İlk olarak 2016 yılında tanıtılan tamamen yerli elektrikli otobüs için sona gelindi. 3 farklı versiyon olarak trafiğe çıkacak otobüslerin 2020 yılında trafik tescillerinin alınması söz konusu olacak. 53 kişiye kadar taşıma kapasitesi bulunacak olan elektrikli otobüslerin tam olarak ne zaman trafikte yer alacağı ise maalesef bilinmiyor. Bunun için bir altyapı çalışmasının yapılması gerekiyor. Altyapı çalışmasının duraklar ve belli noktalarda yapılması planlanıyor. Şarj istasyonları için tam olarak altyapı çalışmalarının tamamlanmasıyla beraber elektrikli otobüsler trafiğe çıkmaya başlayacak, uzun soluklu bir dönüşüm sürecinin başladığını göreceğiz. Evet, özellikle yerli üretim elektrikli otobüs konusunda da sizlere bu videoyu hazırlamayı düşündüm. Çünkü çok güzel bir gelişme. Elektrikli araçlar biliyorsunuz ki
karbon ayak izimizi daha da azaltıyor ve maalesef bu küresel iklim krizine de bir nevi çözüm olarak düşünülüyor ki tamamıyla elektrikli altyapıya geçtiğimizde gerçekten çözüm üretecektir. Çünkü biliyorsunuz ki benzinli ve fosil yakıtlı araçların çoğu doğaya aşırı derecede zarar veriyor. Bunu artık gözle görür vaziyette hepimiz yaşıyoruz. Tüm ülkelerde belki insanlar bunu fazlasıyla yaşıyor. Özellikle Antarktika, Kuzey Kutbu gibi yerlerde buzların erimesi ve denizlerin seviyesinin yükselmesi gibi çeşitli iklim bazlı sorunları artık hepimiz duyar olduk. Bunların önüne geçilmesi için ilk önce bu karbon ayak izlerimizin kaldırılması gerekiyor. Ben bu tarz yeniliklerin daha fazla üzerine gidilmesini, hatta ülkemizde gerekirse altyapı olarak en azından bu pillerin üretimi, elektrikli araçların üretimine fazlasıyla yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yine şahsi düşüncemdir. Ülkemizde de bu tarz yenilikler yapılmaya çalışılıyor. Ama daha fazla yapılırsa hem ülkemize para akışını çok fazla sağlayacaktır, hem de geleceğe yatırım yapmış olacağız. Ben böyle düşünüyorum. Umarım en kısa sürede bu tarz araçlar da ülkemizde yerini alır diye temenni ediyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.